wāhanga e whakanui ana i ngā ahurea ki konei ki Aotearoa. I tēnei rā kei Armageddon ahau e titiro ana ki ngā āhuatanga pai o tēnei wāhi, pērā i ngā tua tangata, i ngā taonga, i ngā kēmu, ērā momo āhuatanga katoa, nō reira, ū tonu mai. Ko tēnei ahurea he ahurea ka whakanuia e ngā tōpito katoa o te ao. Kei a Armageddon ngā momo āhuatanga katoa hei whakaratarata i te tangata. He toa hokohoko, he kēmu, he whakataetae, he whakangahau, ngā mea katoa, he rawe rawa atu. Nō reira, ehara i te mea mā ngā pakeke anake tēnei o ngā ahurea kao. Kei te wātea hoki ki a koutou, ngāi tamariki mā. Kei konei au kei tēnei wāhanga, ko te wāhanga o Disney, nō reira kei te haere au ki te tākaro i tēnā kēmu. I tēnei tau ka kitea e te tangata ngā papatohu hou, arā ko te Xbox One me te PlayStation 4. Kāre anō ēnei papatohu kia tae mai ki Aotearoa. I au e tamariki ana koinei tētehi o aku tino kiripuaki o ngā kēmu. Ko Link tēnei nō te kēmu Zelda. Ko tētehi o ngā momo āhuatanga ka kitea e te tangata ko ngā mahi whakamau kākahu kiripuaki. Ka tae mai te tini me te mano ki Armageddon e mau ana i ngā kākahu whakahirahira rawa atu, pērā i ngā kiripuaki o ngā kēmu, ngā kiriata, ngā hōtaka, he aha atu rānei, kei konei katoa rātou e hoa mā. Nō reira, kua oti katoa ngā mahi ki konei, ki Armageddon, hoi anō ko tae au ki te tino wāhi o ngā wāhi ki tēnei o ngā ahurea, arā ko te wāhanga o ngā pū Nerf. Hoi anō kei te haere au ki te tākaro, engari mehemea kei te hiahia koutou i tētehi o ēnei pū, Pai rawa atu, hono atu ki tā mātou whārangi pae tukutuku, kei reira katoa ngā whakamārama.